Kamrup Karbi Lammet Amei kachingdak arni ili patalang nangdo. Lasi Karbi Lammet Amei alam apo minon kangthur ajo ili chingrum do. Lasi lam apo kangthur ajo ne Karbi Lammet Amei Kamrup Amei po Rajan Kumar ayo. Kato amno. Karbi athe angkung pachini angchung. Karbi ason athe ke ingho te putene chainong kipu abang ta Karbi athe lo, chorong kipu abang ta Karbi ason lo. Avelo kipu ta, kipu thak aso ta Karbi dolo, ingjongot kipu abang ta Karbi chipu lo. Kuve bathi kapita arnam chodunlo, arking biti piyong ta arnam chi-enlo. Lasi Karbi he pusi neneng samo. Bangthe ta Karbi rong napolo, rongthe kipu ta, rongthe kipu abang ta rong napelo. Minso kirung kikar ta, kikar riso menso ta, Karbi iso pharo, isu pharo, domai kikar riso menso ta, i Karbi kengkangja, karjang, di kangja iso lo. Pini puyong ta padap arni dak phrang man, mini puyong ta adap tha-ang man. Pina puyong ta kivan abang don nangchoman. Mina puyong ta kivan abang don nangchoman. Pina nje ta alohi hem don nangdun-et man. Nuejar lo pharlo thekdam tene, jaldi ajonjon, sangkrilpe alun chimang kadam man. Tarme po aning aduk wan tene, inglong mathani, wo tangnak pe suru pandu man. Kopi kipu abang ke, kopili lang jon jon kido abang, kolong dali kichipu abang ke kolong pe apar par. Monon ta thilu noklang thawai ho. Atomo phipu angho arjuman. Singthong kipu ta akhelo, Karbi akhelo. Ronghang ta Karbi chikle ingjirlo. Amri man ta hemajak akur korte isilo. Lasi oi nang Karbi athe Karbi ason. Nang phere tharai Karbi ase athe ason dolang to, dolang to. Rukrak ta kaliong ingtang kring si dolo to. Kardom. Sinam Rithip, Sinam Rithip, nimensi Sinam Rithip. Hem lokhor pupe, at along henta nikinam, lasi khanang nimen ke Sinam. Arnam ayo, arni ayo, kardom kardi ayo, nyokchi ni kimang. Tiek tha, varek tha, nilang tha, nimahang. Horha, boka buchom, along nyok ensi ne kechip. Lam meso, lun meso aphan nyok ensi kapachip. Kingsua, risua, lata birta birthon apor nyoksi ne ke-en. Ason sirkep, ason thomkep, bipun kethur, la aporlo ne ke-en. Chinilo, chingthanglo, nemensi sinam, chiklanglo, chicharlo, la-an adang, dolangdik, labadi abipun khanang. Padonang, pasarnang Karbi ajuta. An sudah si, chihek sini. Onong maliki dama dor longri, lari oi ine kapogin sama. Rongpi lako ador si longri, lari oi ohai jul puchat ma. Yoi, la-an kedo me athe, lari oi hempe kethe parjam, lari oi lasi hem along kam. Nong maliki dama dor longri, lari oi ine kapogin sama. Rongpi lako ador si longri, lari oi ohai jul puchat ma. Lano, kardom. Chingrumre, chingrumre, piyo chingrumre nang, pasang phru longri nang, pahar che pasang tang rong nang. Kirimre cho pen dodun, milimre cho pen dodun, parok pasang phru nang, lamun pasang phru nang. Ingchoche, ingchoche, dei aleng nang, santang mandun rongo nang, pasang takpa, pame rongo nang. Hongkor madhok bangdun, orhat ta chodun, bipun lamun pasang phru nang, akur arjon pasang phru nang. Ingchoche, ingchoche, dei aleng nang, harche mandun rongo nang, pahar che pame rongo nang. মই কিতাপখন উন্মোচন কৰাৰ কাৰণে মই বেলেগকে আকৌ কাকো অনুৰোধ নকৰোঁ। মই আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰকে, সভাপতি মহোদয়কে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেখেতে যেন মোৰ কিতাপখন উন্মোচন কৰি দিয়ে। আমি, মই পুথিখন যিহেতু উন্মোচন কৰিলোঁ, আমি উন্মোচনৰ কাৰ্যসূচী ইমানতে সামৰণি মাৰিছোঁ। Pini kecheng ke hali lama kangthur, Karbi Lammet Amei lama kangthur, laphel ke hali Thengsong along vanglo, vangsi Karbi Lammet Amei kachingdak, lapen Kamrup Karbi Lammet Amei kachingdak aphurkimo aphan lam chethanlo. Lam keja abangke, kethan abangke, meiphu si atok atel than thanthotlo. Laphel ke hirjir kehir asal ta dolo, hirjir ta banghini bangkethom aling, hirjir ta chiporhelo, hirjir hiro. Lapen tomor ta thanpolo, dun ta kedun, dun ta dunponlo. Laphel Rongbong Angthina alam ase, seng alam kethan alam ta kedo. Lasi Rongbong ahut banghini, Rongbong Karbi Lammet Amei aphan lapen ajatpo aphan kachingthur ayo keme keme alamar thanponlo. Lapen ke Biren Killing akhei ketok Karbi Angtong Angti pusi mate Karbi Protishobdo pusi isi loi pa kangpu la lao pusi mini asel ke kapar badinglo lapen block kangpu apel me kehai me alamthe thanlo lapen ke Boron Chandra Ingti Teron kehai ane Holokor Horai. Kardom, pini ahut arombo Karbi Lammet Amei Kamrup la history ke 1986 apor Norkahur LP School along Kamrup Karbi Lammet Amei Kamrup longri aro isi kangpupon. Lalong mel katram abangke kedolo Mister Lokhon Chandra Bongjang, Rutikanta Teron, Jiten Chandra Bongjang, Nobin Timung, Kamini Teron, Hodaram Bangthai, lamar si kedo, lehedo katram apotsi 1986 along Norkahur LP School Karbi longri amei bipo lalong je singdak ponlo, laba singdak si laba Karbi Lammet Amei po longho, longri aro amei, soidota 14 branch longho chingponlo. Non ke ili Karbi Lammet po Lammet Amei ke, bodo sal tiki pon lake, ahut ta ili Karbi alam pen lo turpon lake, bipon lake, aro Lamahal publish kori lake. Lamahal publish kori te si ilam ruye, ilun ruye, ipe ye, iri ruye. Lasi Karbi alam po apile ta moja ne padonang, nepi alam ne chihom chenam. Chiklo arni kedo yo Karbi alam padonang.